Dawqcawq puq ma. Iqnan ngamaf heugar aqkaq car par dmq-anr nae arlawr, naqba 175-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur naeq-aer ir ma laer aertaq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Aqgeu garkhawf car-awq. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar aqgar khawf ir nya taef-a. Yawnae maqir nar laqkhaq caer-eu byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdir maqguq. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir heu ma. Yeqsur nae ir nar ngar guv-eu jeq maqjav. Garpae murjur jur-eu mawr khawf maqnoeq shaq. Yawkhawf murjur-eu mawr ghaqle-eu mae. Aqgar ir khawf Yeqsur ngar-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu tsawrjawr, aqcawq ngaq-anr byae khawf yawr ngar nae jawr mae. Nuima noeqshaq noeqzanq lafkhoer ya ir khawf, Yeqsur nae irluf nar laqkhaq caer-eu byan. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yawzanq jeq ngar-anr tiqjawr uvlanr lar ngae, Yeqsur ngaq nae jawr nar shir-eu ngar maqguv. Ngaq noeq lar ngae yawnae jawr mir laqkhaq caer. Yeqsur nae yajawr nar ngar nuikhanr shir ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Laqkhaq maqcaer deuq laqkhaq caer lar-awq. Aqmeq. Aer laqkhaq caer khawf อย่าบังคับ laf laq, อย่าบังคับ mae de. Haleluya. Ok, khoerjeq yawqha yawqha laqkhaq caer dzaw nar, laqkhaq caer-awq laer maqya บังคับ-a. Yawqha yawqha Miqyaer-anr jaceuq dzaw nar, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer maqya บังคับ-a. Aerlaw hawrkhawf ni, shiqshaq nae taqbi บังคับ, saflar nae bi บังคับ. Arlawq, hae mrshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer Yorsaev mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-eu, Yorsaev และความฝันหรือนิมิต arlawq garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Arlawq gar jawr-eu deuq-anr maqaer, irkanr paw jawr-eu Facebook online pawnae hawluf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf. Haleluya! Haleluya! Arlawq khoerjeq aqjeq garkawv ya dzaw laer iqnan, Yorsaev mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-eu, arlawq, mawrle-euq jeq laer aernar aqkaq beu yufmav mav-euq nar lawr, mircif khoerghaq mawrle-aq heughaq mawrle-aq laer aer mae lawr. Yaerbof lafkhoer nar, yufmav mav-eu hawr-eu mawrle-eu jeq aqyawf tiqjeq lof-aer durni khawf aerkeuv taq de. Yufmav kharmav-eu yawqjeq navluf mawrle-eu jeq laer maqaer nya-a. Yufmav mav-euq tiqjeq navnav tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu jeq, tiqpov navnav naef saqdaq zmq-awr nae khawf bimav mawrle nya. Tiqpov navnav saqpir ardzaeq dzaqdzeur-eu mirnae, maqngeur nar hawpav caer ardzaeq dzaqdzeur-eu mirnae, mawrle-eu khawf jav-eu bawr-mr. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer yufmav mav-eu gar zmq-awr nae aqdui-anr panmaeq naeq-eu jeq khawf pyeufnya de. Nar, yurmar mar-eu khoer Miqyaer-anr nae oe-eu nga laq? Dawqtsuif aqjox jav la laer, dawqtsuif aqjox ya puir la aernar, haeq nymq-mr nae ngar aernaeq nya. Aqjox-aer puir law hawr khawf, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laq laer ya tser mr haw-aq. Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar maqtsaq-eu mae. Nawq nae dawqtsuif puir-eu maqngeur nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr arlawq. Teumirnae Miqyaer ghawqmya dzerdzaq-anr zmq-awr nae tsawrhaq-anr kur-eu lof-aer, Miqyaer ghawqmya dzerdzaq-anr zmq-awr nae aqdui-anr panmaeq naeq mawf-eu mae. Aqdui-anr bimawr le naeq mawf-eu mae. Maeqhu paw-euq garkawv tafler-awr nae, de teumirnae, Yorsaev-aq Miqyaer nae panmaeq naeq-awr, aqyawf mawrle-eu jeq, aqyawf nyaeftaeq ziftaq-awr, aqyawf hageuf-awr nae, aqyawf daefpoeq nya-euq mae. Aerkhawf, aqyawf mawrle-euq khoer, aqyawf myavnuiv nyiq nuiv ni yamawr ni-aq, arpoeq yabif-a, aryamq ya zmq-a, yashaq-a, yadaq-a. De teumirnae, nawr nawq-eu nuima lafkhoer aqjeq noeqtmq-eu le? Nawq-eu nuima lafkhoer aqjeq mawrmawf-eu nya? Miqyaer nawq-anr aqjeq panmaeq naeqlaf-awr, Miqyaer nawq-anr aqjeq bimawr le haw-eu laq? Hae, iqnan Yorsaev-euq daefzir-anr nae maqdzawgeuf-eu siq khoer, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13-anr tiqkawv lof gui ma. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq, Miqyaer-euq dawq gui narhaq-aer khoer mae. Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nae, aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq paq-aer povtser-eu tsawrhaq Miqyaer-euq sarjax dzaqtaq mae, yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Ngaq-euq sarkir tiqpov parya aernar, ngar yawmuiq jeq yapov mawr-eu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-euq mirnae povmawr-euq ma laer aer-eu heu-aq, ngaq-euq sarkir ma arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 1 lafkhoer aer-eu, Ya've Miqyaer-euq zanrdawq-eu lafkhoer caw-awr, aerkhar maqza-eu garma-euq lafkhoer caw-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. บรรดาผู้ที่ดีพร้อมในทางของตนก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระบัญญัติของพระยาเวห์ Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, aqjox nga laer, Miqyaer-euq zanrdawq-eu lafkhoer yacan-awr nae aerkhar maqza ni yawdaef yadaef-eu mae arlawq. Ersawr-eu zaqdeuq uqdeuq-anr nae dzawgeuf-eu, Ersawr nar Yaqkov-euq ardov arlawq. Ersawr-eu daefzir-anr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq, nymrkhanq-anr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq aqjeq nga. Nymrkhanq yawhuiq huiq-eu taef navmaqtser, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การมีครอบครัวที่พึ่งพระเจ้านั้นดีกว่าการมีครอบครัวใหญ่ที่ไม่เอาพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, ghawq paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawq paq-aer ghae-eu aryamq-anr yawmuiq-aer ghawq-eu tsaq mae. การจากกันกับคนที่ควรจากในเวลาที่ควรจากนั้นเป็นสิ่งที่ดี Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, mirtsaq dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar paw smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้นไม่คุ้มกัน Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, dzoeqzaq deuq-anr ghoe-eu navmaqtser, Miqyaer-anr ghoe-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การวางใจในพระเจ้านั้นดีกว่าการวางใจในเจ้านาย Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, nuima huiq-eu jeq-eu maeqnan cawv-ir-eu jeq cantae luf-eu mae. ความเย่อหยิ่งเดินนำหน้าการล้มลงเสมอ Arlawq, teumirnae teu-aq, Ersawr-eu zaqdeuq uqdeuq-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq mae arlawq. Mirnae uqdzan dawq tiqdawq ya aer nar, Ersawr maqtser geuf-eu aerkhawf, zaq Yaqkov tser geuf-eu. Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 12 tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Teumirnae aqdui Aqkaqzaq khawf, Ya've Miqyaer-anr aqdui-euq Miqyaer bipyeuf kar-eu. Aqmeq. Khoerlof nar, aqdui aqkaqzaq khawf guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf ma. Tiqpov par gui ma. Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Arlawq, haenymr Yorsaev mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-eu garkawv arlawq, บทเรียนห้าประการจากโยเซฟและความฝัน arlawq, นิมิตที่ได้ aqjeq jeqla laer dzawgeuf ir ma. Arlawq, haeq heudawq Lormav deuvma 8 deuvzaq 28-aq, Yorsaev-euq daefzir yawluiv luiv-aer yaerbof tiqdeuv taef-aer ya aer nar, haeq heudeuv mae. Byacaevni mawrlar. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 aqjeq laer dawqtsuif javla laer aernya taef-a. Aerlaw hawrkhawf, aqgeu gar hawgeuf nya la? Hawgeuf duq aqjeq aqsurghaq la aernar, Yorsaev-euq daefzir mae. Haeq Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Haeq Miqyaer Yorsaev-anr tsaqtsov-awr nae kur-euq mae. Panmaeq naeq-eu mae. Bimawr le-euq mae. Haeq khoermirnae aqyawf-euq daefzir muiqmuiq doerdoer khar pyeuflar khoer-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-eu laer aqyawf yapuq yamawr yashaq yadaq-euq mae. Haeq mawrle-eu jeq laer aer-eu teu aqjeq-anr aerlar aernar, mawrle-eu jeq laer aer-eu teu yawluiv luiv-aer ya aernar, Miqyaer nae aqkar pyeuflar-eu garkawv panmaeq naeqlaf-eu jeq, maeqhu paw le ngae noeqtmq-eu aqbar mae. Tiqkawv lof-aer de, mawrle-eu jeq-aq aqjeq-anr aqjox-aer gar aermawf la laer tiq nyiq smr, Miqyaer nae aqkar pyeuflar-eu garkawv panmaeq naeqlaf-eu jeq, maeqhu paw le ngae noeqtmq-eu aqbar mae. De, yawawq-aer ya noeqtaq nar haeq lar lof khawf noeqtaq. Maeqhu paw le ngae yamawr-eu, arlawq, mawrmawf-eu noeqtmq-eu aqbar. Maeqhu paw mawrmawf-eu aqbar aer sheq. Nawr maeqhu paw aqjeq aqbar mawrmawf nya. Cawq yawmuiq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq aqjox maeqtaq la? Miqyaer nae bisheuq ghae-a. Nawr sanqbof dzawjir mawf nar, yaerbof dzawjir mawf nar, nawr tiqjeqpaq mrmawf nar, haeq khoer-aq, maeqhu paw mawrmawf-eu aqbar, maeqhu paw lekeuv mawf-eu noeqtmq-eu jeq. Arlawq, teumirnae haeq Yorsaev Miqyaer nae aqyawf-anr nymq mr 17 khof khawf nga, aqkar nar 13 khof ghae nar, aqyawf shaqshaq zanqzanq-anr ghae nar, aqyawf sanqpaq-anr nae teq le-euq ghaq, aryaq khoerzaq-euq mae, นายกรัฐมนตรี Prime Minister. Arlawq, teumirnae haeq iqnan nawq-anr panmaeq-eu teu aryamq tiqkhaeq zmq ma. Arpoeq yabif-a. Nawq-euq nuima taq-eu yataq tsaq-a. Arlawq, teumirnae Yorsaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf ma. Arlawq, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-anr ur-ir ma. Yorsaev mawrle-eu jeq jav-awr daefpoeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ardanq bae-eu jeq-aq, zaqhuiq zaqnyir tser-eu ghaq gardzaq garkawv bymq duq pyeuf-eu mae. การเลือกที่รักมักที่ชังเป็นบ่อเกิดแห่งปัญหา De, zaqhuiq zaqnyir tser-eu khoerghaq-anr gaqdzaeq, heughaq-anr maqhaw nanr, khoerghaq-anr byae-awr heughaq-anr gaqdzaeq laer aer-eu teu, zaqhuiq zaqnyir tser-eu ghaq gardzaq garkawv bymq duq pyeuf-eu mae laer tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, zaqhuiq zaqnyir tser-eu ghaq gardzaq garkawv bymq duq pyeuf-eu mae. Arlawq, Lormav deuvma 2 deuvzaq 11 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer-aq myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq shaevdzeuf aqjox nga aernar, Miqyaer-aq myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Yaqkov deuvma 1, arlawq, Yaqkov aer-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavpyawq huiqnyir taqtser laer aer-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 34 lafkhoer ghaqkhaer Beqtuvluv nae ngaeq-eu dawq-aq, aqyawf ardanq bae ngae-aq, Heqbyaer tsawrhaq maqngeur-eu, Yurdav tsawrhaq maqngeur, aqcawq tsawrhaq-aq, guiqlanq dawq maqmaeq-ir mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yawoer zanrdawq-eu lafkhoer nar, maqjan-eu tsawrhaq, lafnyir-eu tsawrhaq laer sawr taq, bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu tsawrhaq naeq-aer taqcawq taf laer aertaq-euq mirnae, aqyawf-aq zanrdawq-anr zawr zif-aq. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer aqyawf-anr panmaeq-awr nae, arbui buima tiqkanr, Yurdav tsawrhaq maqdzaq khmq-eu jeqzaq deuq anr-awr-aer bi oeka-awr nae saef-awr dzaq-awq laer Miqyaer nae aernaeq-a. Ardanqbae ngae Beqtuvluv pyaer-eu mae, maqdzaq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqjeq laer aermawf nga aernar, aqcawq tsawrjeuq tsawrca boermiq siqkhaq-anr khawf, Yurdav tsawrhaq maqngeur deuq-anr khawf guiqlanq dawqmaeq ir-awq laer Miqyaer nae panmaeq-awr aqyawf-anr mawrle-euq mirnae, aqyawf aqjox aer nga aernar, Miqyaer-aq myavpyawq huiqnyir maqtser nga laer ngar siqduq-eu ma. Teumirnae aqdui jir myavpyawq huiqnyir maqya tser-a de. Yaqkov aqyawf dzawgeuf paq-aer ghae-eu lof-aq, aqyawf-euq aqda Ersawr-anr gaqdzaeq-awr, aqyawf aqma aqyawf-anr gaqdzaeq-eu mirnae, aqyawf paeqzaq gardzaq garkawv ghawqmyani dovlar-eu mae lawr. Aqyawf ardov aqyawf-anr saef-eu laer tae aqyawf caev byov-awr nae, aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq nya-euq mirnae maqgar. Aerkhawf yawluiv arya aernar, haeq khoer-aq aqjeq mirnae laf aernar, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, zaqhuiq zaqnyir tser-eu-aq, gardzaq garkawv bymqduq pyeuf-eu mae. Arlawq, haeqnymr ardanqbae sanqbof deuvma 37 deuvzaq 1-anr nae gui ma. Tiq nyiq smr, heungae Yaqkov aqyawf-euq aqda nae boermiq siqkhaq lof-aer jawr-euq mirtsaq pyeuf-eu Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Yaqkov-euq zirga dzanrgaq heulof-aer mae. Yorsaev 17 khof khawvlar-awr, aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer yawrmaf bo bo-aer jawr-euq mae. Aqyawf-aq, zaqguq pyeuf-awr, aqyawf-euq aqda-euq miqzaq Zirlaqpaq hawr-eu Birlaqhar-euq zaqyo deuq naeq-aer jawr-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq nae mr-euq maqmuiq-eu jeq aqyawfmaf-euq aqda-anr tsafgaq ler-eu mae. Irsaqleqlav aqyawf tsawrmawq mawqle ngae hawr-eu jawrle-euq mirnae, aqyawf-euq zaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae Yorsaev-anr gaq dzaeq-eu mae. Aqyawf Yorsaev-anr arbyaf byaftaq-euq paerkhanq paermanr tiq kanr gufnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqda ghaq Yorsaev-anr gaq dzaeq-eu gar, Yorsaev-euq ardov deuq yamawr ngae, Yorsaev-anr byae-awr dawq yawmuiq paq-aer maqngaeq cawq naeq-a. Arlawq, hae, Yaqkov miqzaq oeq ghaq jawr-eu maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv arlawq. Nar, maqhuiq ghaq, Leraq ghaq zaq kof ghaq jawr-a. Hawr nae, maqtiv maqtawv hae, Zirlaqpaq nar maqtiv nga teu nyiq ghaq jawr, Birlaqhar khawf nyiq ghaq jawr-a. Hawr nae, maqnyir ghaq, Laqgeqlar nyiq ghaq jawr-a. Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq. Arlawq, ardanqbae nga-aq, Laqgeqlar nae Beqovniq laer myanr laer ghae-aq, lavnar naeqlaf-eu ghaq, ngaq-anr lavnar naeqlaf-eu ghaq. Aerlawr hawrkhawf arsaq saqlar ngae Beqyaqmiq laer myanr-a. Hae, Yorsaev nga, Miqyaer nae tsaqtsov taq-eu. De, Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr nae, aqyawf Yaqkov nymrkhanq lafkhoer huiqlar nga. Yorsaev-anr aqjeq dzawgeuf par ghae nga aernar, aqyawf aqcawq khar daef-eu lof-aer daef-awr, aqcawq khar mr-eu lof-aer mr-eu. Aerlawr khawfni, aqyawf aqjeq beugar nga aernar, aqyawf-aq, tsaq-eu maqtsaq-eu tserpav birpav-awr nae, arlawq, yawzaq-anr ngae nae dzoeqdzaq mrnya nga laer mawrlar. Aqjeq mawrlar nga aernar, aqyawf-euq ardov deuq nae mr-euq maqmuiq-eu jeq, aqyawfmaf-euq aqda-anr tsafgaq ler-eu mae. Ardov deuq-aq, maqmuiq-eu jeq mr khawf aqda maqsiq nya nar ngir, maqmawr nar tiqjeq maqngeur-a. Aerlawr hawrkhawf Yorsaev-aq, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-a, maqmuiq-eu jeq-anr maqmuiq-a, maqgeuf nya jeq-anr maqgeuf-a laer aqyawf shawrjaev ni dawrcoeni ghae-eu mirnae, aqyawf-euq ardov dzerdzaq-anr nae haw nar, kirfawv-anr arlawq, muiqmuiq doerdoer kharngeur jeq tsafler mae. Aerlawr hawrkhawfni, haeq heu-aq aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr yawshawr khoer anr-eu mirnae, maqtsaq-eu jeq-anr maqdaq coer-a. Nar aerlawr hawrkhawfni-aq, maqtsaq-eu aqgeu jeq nga aernar, aqda Yaqkov ghaq mae. Yorsaev ghaq-anr gaq dzaeq-awr, paerkhanq arbyaf byaf-eu paerkhanq khawf guvnaeq-awr, mirnae aqyawf ardov bawqbawq arlawq, tiq, kharngeur jeq tsafler mirnae khawf byae, nyiq, aqda gaq dzaeq-eu mirnae khawf byae. Nar maeqhu paw par ir ngae tiqjawr, aqyawf yufmav mav-euq lawr, aqyawf mawrle-eu jeq dzawr mirnae khawf byae-eu teu, aqyawfmaf-euq ardov deuq arlawq, maqshawr-eu, maqtsaq-eu maqngeur-eu nuima, nuima taq-eu maqtsaq-eu ghawqmya jeq mawrlar-eu mae. Aerlawr hawrkhawf ni, aqyawf-euq aqda Yaqkov ghaq zaqhuiq zaqnyir tser-eu mirnae, aqjeq laer tiq nyiq smr, zaqhuiq zaqnyir tser-eu-aq, gardzaq garkawv bymq duq pyeuf-eu mae. การเลือกที่รักมักที่ชัง เป็นบ่อเกิดแห่งปัญหา arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq-euq, aqda deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerlar paq-aer taqjanr. Nawmaf zaqciq zaqcu mr ngae, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr maeqbym naeq-awq. De, aqda deuq, aqma deuq khawf lawr, zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr jer. Zaq nuima paer dzaeqdzaeq-eu aqjeq-a laer siqnya ma laq? Zaqhuiq zaqnyir tser-eu teu mae. Zawqjir lafkhoer tiq ghaq taef khawf ni-euq yawmuiq paq-aer ya haw-a de. Maqngeur nar, aqyuif aqnyir maqjawr-eu mirnae yawqha nuinoeq nuima taef-aer geuf-ir-awr nae maqmaeq-eu zaq lof-aer pyeuf-ir nya. Teumirnae maqmaeq naeq nar lafnyir irdov ngae, aqda aqma maqmaeq-eu zaq nga laer maqya bi aer ni tiq ghaq taef-aer jawr khawf ni-eu yamaeq mae. Nar, ardov ghaq dawqghof dov jeq jav, aqnyir nyirsaq ghaq dawqghof dov jeq jav, ghanrcae ghaq dawqghof dov jeq jav teu, nuima maqsar-eu lawr, aqda aqma zaqhuiq zaqnyir tser-a laer. Ardov ghaq dawqghof aqjox dov-aq, ardov ghaq dawqghof aqjox dov-a nar, aqda mar-iq ghawqshaq gaq nar aqnyir ghaq taef-aer gaq mae ngaq-anr ghawqshaq maqgaq laer laer-a. Nar aqnyir nyirsaq ghaq lawr, aqnyir nyirsaq ghaq dawqghof aqjox dov-a nar, aqda mar-iq ardov ghaq-anr taef-aer nuijan-anr nae ardov ghaq-anr taef-aer khaer, ardov ghaq-anr taef-aer nuima taq mae laer-a. Hawr nae ghanrcae ghaq lawr nae, ghanrcae ghaq mar ngar dzaeq, aqda mar-iq nuijan-anr hawq ghoe taq nar ardov ghaq-anr taq-awr nae ghawqshaq gaq nar, aqnyir ghaq-anr gaq-anr ngaq-anr mae, ghoe khawf maqghoe, ghawqshaq khawf maqgaq. Yawqghaq navluf nuinyir nyir-awr nae ghawqshaq-aer ghae jeq nuima cawv nuima nar nuima paer-eu jeq jav. Teumirnae haeq heu zaqciq zaqcu mr-eu yayanr mae, Miqyaer dawq aqjox maeq taq laf laer. Nar gar mr duq lawr nae, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 4 aer-eu, nawmaf aqyawfmaf-anr, aqyawfmaf-anr nar gar mr zaqdeuq-anr de, nawmaf aqyawfmaf-anr tiqkawv lof-aer durni janrnaeq-awr, aqyawfmaf-anr guvsiq taqnyaef. Nawmaf-euq yawsanr ghaq khawf, mq-euq khoertav jawr-awr myavpyawq huiqnyir maqtser-a laer siqnya-awq. De teumirnae, gar mr cawq, arlawq gar mr duq-anr khawfni zaqhuiq zaqnyir taqtser laer Miqyaer-euq dawq byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae, hae, Yaqkov aqyawf aqnyir ghaq-anr, arlawq Yorsaev ghaq-anr gaq dzaeq-eu mirnae ardov deuq nuima maqsar nuima maqmuiq, Yorsaev-anr yawmuiq paq-aer dawq maqngaeq cawq-a laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Arlawq teumirnae, aqdui-euq lafkhoer de, aqda aqma aqyuif aqtsu geuf-eu deuq Yaqkov lof-aer maqya ghae nga. Pyeuf nar, aqnyir-anr khawf ya ghovshaw naeq-awr nae ghawqshaq yagaq naeq nga. Arlawq myavnav nav-eu jeq nae maqya bi ghaq larni. Arlawq teumirnae, dzawgeuf-eu arlawq Yorsaev-euq daefzir lafkhoer aqyawf mawrle-eu jeq jav-awr nae daefpoeq-eu khoer dzawgeuf-eu yawbae jeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, zaqhuiq zaqnyir tser-eu-aq, gardzaq garkawv bymq duq pyeuf-eu mae. การเลือกที่รักมักที่ชัง เป็นบ่อเกิดแห่งปัญหา Teumirnae, zaqhuiq zaqnyir taqtser laer dzawgeuf kar-euq. Nymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yorsaev-anr, Yorsaev mawrle jeq jav-awr nae daefpoeq-eu dzawgeuf jeq nyiq jeq tiqjeq-aq, mawrle-eu jeq tsaq-eu aryamq, tsaq-eu arghaq-anr dzawrnaeq-awq. แบ่งปันนิมิตให้ถูกคนและถูกเวลา Nuima lafkhoer noeqtmq-eu jeq, nuima lafkhoer Miqyaer aernaeq laf gar dur-eu, Miqyaer sheuqghae gar dur-eu, Miqyaer panmaeq naeqlaf gar dur-eu, Miqyaer khaer-eu gar dur-eu, Miqyaer sarjax dzaq naeqlaf gar dur-eu, Miqyaer nae bimawrle-euq jeq khoer, arlawq, aqsurghaq-anr aqgar aqmyan dzawrnaeq le laer, tsaq-eu aryamq, tsaq-eu tsawrhaq-anr jawrnaeq-a arlawq. Doctor Russ, ngaq-euq saqlaq lor ngaq-anr sheuqghanr sheuqbymr naeqlaf-eu ghaq Doctor Russ hae laer aer-a. Gardzaq garkawv hawr mawrle-eu jeq tiqghaq paq-anr maqja naeq-aer taqghae. Aerkhawf kharngeur ngae, kharngeur ghaq-anr taqja naeq. Arlawq, nawq-euq gardzaq garkawv jav-eu teu de, gardzaq garkawv jav-eu maqngeur nar, nawr arpyar tiqjeq navnav jav-eu, noeqtmq-eu tiqjeq navnav jav-eu, tiqjeq paq mr-eu laer ghae-eu, kharngeur ngae, kharngeur-eu ghaq-anr taqdzawr naeq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-anr cawba naeqlaf-eu maqngeur-eu, nawq-anr jaqbuq jaqdoe lar-eu, nawq-anr ghaq bif-eu maqngeur-eu, nawq-anr daeqlar-eu maqpyeuf ler nya laer ghaq baq-ir paq-aer janrlar nya-eu. Haeq heu Facebook lafkhoer maqngeur nar, online aqjeq yurdav-eu teu jir yayan-a de. Arlawq, kharngeur-eu jeq nuima lafkhoer maqsar-eu jeq, arma uqpaef paef-eu lof-aer paef dovlef nae-aq maqtsaq-a de. Nyiqshawr paeq ghawqshar shaq-aer, tov lof-aer maqjanr lawnmr-a, tov-aer maqaer lawnmr, maqyurdav lawnmr ghaq hawr nga laer yayan-a de. Teumirnae haeq teu gardzaq garkawv maqaer, arlawq, noeqtmq-eu jeq maqaer, arlawq, yayan-a. Haeq gar dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 2 aer-eu, siqnya-eu tsawrganr maqanr-eu gar shaqdaef shaqnar anr-eu-aq maqmuiq-a. Aqkuir kuirtof ciqkawr-eu khawf iqbax mrnya-eu mae. De, ardzaeq-aer lavtaeq dzeur nar, arlawq, yawmuiq jeq janr ma, yawtsaq jeq janr ma. Haeq-eu gar ghawqmya khof khawvlar ngaq, maeqshi paw locoeq-awr nae lokeu ciq tanq-awr nae tsawrhaq tiq ghaq gaq nar, gaq nar-euq khoer, khoerjeq cawba-ir tsawrhaq jawr-aq, cawba-ir ngae tiqjawr aqjeq-a, tsawrhaq khoerghaq shir-aq. Nar tsawrhaq khoerghaq shir-euq aqjeq mirnae shir-aq laer siqnya ma. Khoergar cawba-ir-eu tsawrhaq baf ngae maqbaf tsaq-eu mirnae, cawba-ir-eu deuq baqdanae shir nga laer dovlar-aq de. Haeq teu mae, aqdui maqsiq nya gar aqjox yajanr la laer maqsiq nya gar cawba-eu teu, taeq-eu teu, aqjeq-a, cawba-eu maqngeur-eu, lavsaef-eu, lavtanq-eu, lavnar-eu jeq parpyeuf-ir nya nga. Arlawq, teumirnae, arlawq, khoerjeq maqsiq nya-eu jeq nar, siqnya-eu tsawrhaq jawr nga laq laer, aqjox ya cawba la laer tsaqtsaq ni khawf ya haw mae. Teumirnae, tiqpov par gui ma, dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 2. Siqnya-eu tsawrganr maqanr-eu gar shaqdaef shaqnar anr-eu-aq maqmuiq-a. Aqkuir kuirtof ciqkawr-euq khawf iqbax mrnya-eu mae. De teumirnae gar, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 37 ngaq-anr nae gui ghae ma. Tiqmir Yorsaev yufmav mav-awr, aqyawf nae yufmav mavmawr-euq garkawv, aqyawf-euq ardov deuq-anr dzawrnaeq ngae, aqyawfmaf aqyawf-anr parbyae dzaeqlar-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq nae yufmav mav-euq garkawv ngar dzawr-eu gar tiqpov narhaq sher. Hawsher, aqdui maernmr yawqghaq navluf daeyar-anr caerdzanq dzanqluf ngae, hawsher, ngaq-euq caer caerdzanq tur-awr yawflar-euq mae. Khoerngae, nawmaf-euq caerdzanq ngaq-euq caerdzanq-eu tiqjawq uiqlar-awr, ngaq-euq caerdzanq-anr awv byav-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq ardov deuq aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqkar nawr aqdir ngamaf-anr uvlanr-eu laer le lor. Maqngeur nar, nawr aqdir ngamaf-anr dzoeq-eu laer le laq. Aqyawf nae yufmav mav-euq hawr-eu aqyawf-euq dawq-euq baqdanae, aqyawfmaf Yorsaev-anr parbyae dzaeqlar-euq mae. Arlawq, Yorsaev aqyawf shawrjaev ni ghae, dawrcoeni ghae, arlawq khoerjeq, ไร้เดียงสา lawr, maqsiq nya-aer, arlawq, maqdzaw-euq zaq lof-aer tiq ghaq lof-aer aqyawf nae yamaf mawr-eu khoer janaeq ngae tiqjawr, haer aqyawf ardov deuq byae nga laer jir aqyawf jir hawsiq nya tsaeq maqhawsiq nya ni narhaq sher laer janaeq nga arlawq. Nar teumirnae, nar heu ngae Yorsaev dawqtsuif siqnya dur laf. Maqsiq nya-eu paq aqyawf ardov bawqbawq nae nga dawqtsuif par yurdov naeq-eu nawr uvlanr ghaq geuf laer aer le laq laer aqjeq laer teumirnae, haeq khoerjeq de mawrle-eu jeq gardzaq garkawv teu aqcawq-anr janaeq ngae lawr. Yatser mr-a. Janaeq-awr nae aqdui-anr ghaq bif nya, guiqlanq sharnaeq nya, cawba nya-eu jeq nga laq. Maqngeur nar, jabu jadoer-ir jeq nga laq, lavtsoeq lar-eu jeq nga laq laer. Arlawq teumirnae haeq aqyawf ardov deuq, aqyawf jan-eu, aqyawf yawzeu baw-eu, aqyawf ardov deuq-anr janaeq ma laer noeq-eu khoer-aq, yawmuiq ma laer dur-aq, yawdoer pyeuf shawq nga arlawq. Maeqhu paw par gui ghae ma, Ardanqbae sanqbof deuvma 37 ghoeq-anr nae. Khoernar, aqyawf yufmav tiqpov parma-awr, aqyawf-euq ardov deuq-anr par dzawrnaeq-eu, Hawsher, ngar yufmav tiqpov parma-euq lafkhoer, nanrma bala hawr-eu aqguir 10 tif siq ngaq-anr awv byav-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae yufmav mav-euq garkawv, aqyawf-euq aqda hawr-eu aqyawf-euq ardov deuq-anr dzawrnaeq ngae, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr daeq-awr aer-eu, Nawr aqjox ghae-eu yufmav mav-euq le. Nawqma hawr-eu ngar khawf, nawq-euq ardov deuq khawf, aqdir nawr jawr-eu gar oe-awr, mirtsa tuvni ya awv byav naeq-eu le-eu la laq. Aqyawf-euq ardov deuq-aq, aqyawf-anr myavnav nav-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer juiruiq taq-euq mae. Khoerpov ja ngae-aq, aqyawf da jir gaq mirnae janaeq, daeqnaeq nga, aernaeq nga, aqjox ghae yawqghaq maqlaf teu laer, arlawq, tiqdzer dzaq aernar, aqyawf da khawfni-eu narhaq-eu aryamq maqkeuv lar-eu maqdan lar-eu lof dur nya, arlawq. Aerkhawf, ardov deuq mar ngar dzaeq par byaerdzaeq lar-euq mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Aqyawf aqda aqjox janr-aq, nuima lafkhoer juiruiq taq-euq mae. Aqduimaf tiqjeq ghaq paq-anr nae tiqjeq paq yagaq ngae, dar-eu taqkawr siq, dar-eu taqtaeq siq, nuima lafkhoer juiruiq taq-awr nae, aqjeq laer aermawf-eu la? Yawmuiq aqjeq nga, yawdoer aqjeq nga, dawqtsuif aqjox jav nga laer, Maqliv-aq, Yeqsur-euq garkawv aqyawf-euq nuima lafkhoer juiruiq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, Yeqsur nae ngaeq-eu, Yeqsur nae mr-eu, maqghov shaw jir nya, maqghov shaw jir nya lawr khawf, nuima lafkhoer juiruiq taq-euq mae. Aerkhawf, ardov deuq-aq, aqjeq nga, maqjuiruiq taq, maqtsaq, maqngeur, maqgeuf, maqbi pyeufler laer lavtsoeq-eu jeq pyeuf-ir shaw-aq. Deuq teumirnae, aqdui narhaq-eu deuq khawfni beugar nya nga, arlawq. Teumirnae, kharcuiv maqyaef, aqda lof-aer pyeuf-awq, maqghov shaw nya lawr khawf, hae, ardov deuq aqyawfmaf maqghov shaw nya khoer, nuima maqmuiq-eu jeq, nuima maqsar-eu jeq, nuima paer jeq pyeuf-ir mae. Maqkawr caf-ir khoer, maqpawr caf-ir jeq bipyeuf-ir shaw nae, arlawq, aqnyir Yorsaev-anr nuima paer-eu mae. Teumirnae haeqgar dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, mawrle-euq jeq tsaq-eu aryamq hawr-eu tsaq-eu arghaq-anr dzawrnaeq-awq. แบ่งปันนิมิตให้ถูกคนและถูกเวลา de. Aqdui noeqtmq-eu jeq, mawrmawf-eu jeq, geufmawf-eu jeq jav taef-a. Aqdui gardzaq garkawv kharngeur jeq jav taef-a. Aerlaw hawrkhawf kharngeur ngae kharngeur ghaq-anr maqngeur-eu, tsaq-eu aryamq, tsaq-eu arghaq aqsurghaq nga, tsaq-eu aryamq aqmyan la laer aqdui arcuiv tsermawr nae mr-eu tsaq taef-a, arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 1 aer-eu, bawqtov-aq, tsawrhaq-euq nuima-anr of-eu khawf, maeqlar-anr aerkhof-eu jeq-aq, Ya'we Miqyaer-anr nae oe-eu mae. De khoerjeq mawrle-eu jeq lawr, noeqtmq-eu teu lawr, yufmav mav-eu teu lawr, noeqmav mav-eu teu lawr, mawrle-eu jeq teu ghawqmya pov, nuima lafkhoer geufmawf-eu jeq pyeuf-a de. Jaceuq deuvma 37 lafkhoer aertaq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Khoernar, nawr geufmawf-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf taef-a. Aermawf-aq, mawrmawf-eu jeq, geufmawf-eu jeq khawf bifnaeq laf nya. Tsaq-eu aqdui-anr tsaq-eu aqdui-anr geur. Nar khoerngae tiqjawr aqdui nuima lafkhoer geufmawf-eu jeq, aqdui noeqtmq-eu jeq khoer aqjeq nga. Aqdui-euq maeqlar nae ya aerdov naeqlaf. Maeqlar nae aerdov laf-eu khoer nyiq pyawq aernaeq nya. Tiv, Miqyaer-anr guiqlanq shar lafkhoer, Miqyaer-anr yawduq lavbaw-eu, Miqyaer-or, aqjeq laer aermawf le heu. Ngar heulof-aer za mawf-eu, ngar heulof-aer geufmawf-eu, ngar heulof-aer noeqtmq-eu tsaq mae laf heu. Nawr nuima tsaq-awr nawr nuikhanr shir-eu jeq pyeuf ma laq laer laftav paw. Nar lafnyir paw tiqjawq-aq, cawq-or, ardov-or, aqma-or, aqda-or, haeq ngaq heulof noeqtmq nya ler, ngaq heulof-aer mawrmawf nya, ngar heujeq mrmawf nya, aqjox ngaq heu heulof-aer sharnoeq-eu tsaq mae laq laer, arlawq, guiqlanq shar-eu lafkhoer aqcawq-anr khawf, aqjeq laer tsaq-eu aryamq hawr-eu tsaq-eu arghaq-anr dzawrnaeq-awr nae bawqdzaq-eu lafkhoer guiqlanq shar, guiqlanq shar-eu lafkhoer bawqdzaq-eu teu de, bipyeuf lar ghaq aqsurghaq laer, Miqyaer mae. Miqyaer bipyeuf lar nya mae. Miqyaer nuima tsaq nar Miqyaer bipyeuf lar mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 6 aertaq, yawshawr jeq aqkuiq-anr taqbif naeq. Arcar car khawf-eu saer khawf, aqzaf-euq maeqshi taqdzae naeq. Maqngeur nar, aqyawfmaf aqkuir nae nawqpanq-awr ghofdmr dzaelar-awr, nawmaf-anr kawfpav kawfshar lar-eu bawr. Yawpoeq jeq maqnoeqpoeq nya-eu tsawrhaq-anr taqbif naeq. Nawq-eu nuinoeq yawmuiq ma laer noeq, nawq-eu daefzir yawmuiq ma laer, nawq-eu nuima yawmuiq ma laer noeq teu, kharngeur kharghaq-anr bifnaeq nae maqgeuf nya. Aerkhawf Miqyaer-aq bifnaeq-awq. Aqmeq. Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-awr nae aqdui-euq dawq-anr, aqdui noeqtmq-eu jeq-anr, aqdui-euq nuima-anr yaeqbawq-aer maqjanr naeqlaf. Aqdui nae nuima lafkhoer sharpov-eu jeq-anr ghawqshaq-aer maqghae naeqlaf. Teumirnae, de khoerjeq mawrle-eu jeq aqjox-aer yadzawr la aernar, uqshoe aer-eu lof-aer guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer naeq-aer yawduq lavbaw. Miqyaer-eu heu nawq-anr nae oe-eu mae laq? Nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf ma laq? Aqdir nawq nae panmaeq-eu jeq pyeuf ma laq? Nawr heu bipyeuf lar-eu jeq pyeuf ma laq laer Miqyaer-anr tanqshar-awq. Miqyaer nae aryamq zmq-awr nae Miqyaer-anr povduq-awq. Aqcawq-anr maqdzawr naeq-ir minav, aqcawq-anr maqaer naeq-ir minav. Hae, Yorsaev aqyawf ความไร้เดียงสา arkhof yawnyir maqsiq nya-eu mirnae khawf muiq-ar. Ardzaeq-aer aernaeq kawr-aq, maqsiq ardov deuq hawngae nuima huiq nga laer, janrghae nga laer, aqyawfmaf-anr coeqlar-eu jeq noeqdov noeqdov aer nga laer khawf noeq-eu lawq maqsiq-a lawq. Aerlawr khawf, aqdui dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-anr ghawqmaeq nar-awq. Miqyaer-or, nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf ma laq? Iqnan-aq, Miqyaer-euq dawq naeq-aer khawf tser mr nya mae de. Ngar geufmawf-eu, ngar noeqtmq heu, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu, ngaq-anr mawrle heu Miqyaer dawq-anr tsaq nga laq? Nyiq jeq tiqjeq-aq, saflar paw-euq aqma aqda-anr dzawrnaeq-awq. Guiqlanq saflar paw-eu aqyuif ardov deuq-anr dzawrnaeq-awq. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu deuq-anr, ngar sharnoeq-eu heu tsaq mae laq le, ngaq-anr mawrle, ngaq-anr dovlar-eu, ngaq-anr noeqlar-eu, ngar noeqtmq-eu, ngar geufmawf-eu, ngar maeqhu paw le mawf-eu heu tsaq mae laq ngeur mir-a laq? Maqngeur nar aqjox-aer sharnoeq-eu tsaq la laer bawqdzaq-awr nae, khoernar taef-aer aryamq tsaq ngae dzawrnaeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr dzawrnaeq-awq. Tsaq-eu aryamq-anr, tsaq-eu arghaq-anr, yawqha-euq baqmaf baqmur-anr, yawqha-euq paeqzaq-anr, arlawq, aryamq tsaq ngae, heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer dzawrnaeq ngae tiqjawr, dzawrnaeq ngae tiqjawr, Yorsaev lof-aer maqya daq laer maqaer nya de. Yorsaev lof-aer maqya daq laer maqaer nya de. Yorsaev lof-aer yadaq khawf daqmanr canr dzanr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae panmaeq-eu, awr nae mawrle jeq za-eu tsawrhaq arpoeq ya bif peuq-a. Mawrle jeq jav-eu tsawrhaq aer sher, arpoeq ya bif peuq-a. Aqmeq. De teumirnae, aerkhawf ni-aq, khar ghaenya-eu lof-aer mawrle-eu jeq khoer tsaq-eu aryamq-anr, tsaq-eu arghaq-anr dzawrnaeq-awq. Arlawq, khoerlof nar, gardzaq garkawv khoer lavcuiv nya dur. Nymr pov-aq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, arlawq, Yorsaev-euq daefzir, arlawq, mawrle-eu jeq jav-awr nae daefpoeq-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, mawrle-eu jeq jav-eu tsawrhaq, gaq-eu tsawrhaq jawr-awr, byae-eu tsawrhaq jawr-eu mae. คนที่มีนิมิตนั้นมีทั้งคนที่รักและคนที่เกลียด De khoerjeq gaq-eu tsawrhaq jawr taef-a. Miqyaer nuima tsaq-eu hae, aqyawf aqda ghovshaw mae, nuima lafkhoer jir uiq taq mae. Aerkhawf aqyawf-anr byae-eu tsawrhaq, aqyawf ardov bawqbawq, arlawq, aqyawf-anr byae mae. Aqyawf Yaqkov mawrle jeq jav gar, arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 aer-eu, Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. De khoerjeq aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hawmawr-euq mirnae lawr. Mqtav mirkhanq-anr hawmawr taq-euq mirnae lawr. Mqtav mirkhanq mawrle taq-euq jav-eu mirnae, Yeqsur-anr mawrle taq-euq jav-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq mawrle taq-euq jav-eu mirnae, haeq heugar aqdui mawrle taq-awr nae yawdaef daef-eu daefzir-anr nuikhanr shir-awr, noeqpoeq-eu noeqmuiq-eu gaq-eu tsawrhaq khawf jawr-awr nae, lavtsoeq-eu byae-eu muir-eu tsawrhaq khawf jawr mae de. Teumirnae, nawr mawrle-euq jeq jav nar, heu-aq byae-eu tsawrhaq jawr mae laer aer-eu heu-aq, biguv ir-eu gharduq maqngeur, arlawq, bi laeqhmq-eu gharduq, yamawr ngae tiqjawr maqya tsawqguv ir ni gharduq aqdui nuima ya laeqhmq taq-eu mae. Dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 12 aer-eu, byae-eu jeq-aq, iqdaeq iqcae bidov lar-eu mae. Aerkhawf, gaq-eu jeq-aq, yawbanq yawlaeq dawqtawvluf-anr daeqkaq-eu mae. Ardov bawqbawq Yorsaev-anr byae-eu mirnae, iqdaeq iqcae dovlar-awr nae aqyawf-anr saef-eu laer laejae-eu mae. Aqyawf-anr saef-eu laer pyawq-eu, arlawq, lanqduq-anr baf-anr ghae mae, duq-anr dzaeq-anr ghae-awr nae, aerlawr hawrkhawf aqyawf aqda aqyawf-anr gaq-eu mirnae, aqyawf tiqdzerdzaq-anr aernar, yufmav mav-eu khoer arner zaqnanq lof-aer shawrjaev ni dawrcae ni dzaq-eu khawfni, aqyawf hawdzeur naeq-awr aqyawf ghovshaw naeq-awr nae aqyawf gaq-eu mae arlawq. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 9 aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngar yawshaef-eu lafkhoer jawrluf ma laer aer-eu khawf, aqyawf-euq maernmr-anr byae nar, aqyawf-aq, nymq mr keuvni yawzanr-euq lafkhoer jawrluf-a siq. Nawr tiq ghaq paq-anr byaeluf le laq? Nawr tiq ghaq paq-anr byaeluf nar, nawr yawzanr-eu lafkhoer jawrluf nya siq de. Yawshaef-anr dovle-awq. Byae-eu maqngeur-eu, gaq-eu jeq nae, ghovshaw-eu jeq nae, or-eu jeq nae, arlawq, khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur-eu, gaq-awr gaq ghaq-awq laer aer-eu. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-aq, iqbaxzaq-anr lavcawv le-eu bi lavcawv le-eu laer oe mae laq? Maqngeur-a. Aryamq bif-awr bi noeqpov bi noeqpar lavmuiq-eu bi muiqlar-eu laer aqyawf oe-euq mae. Gaq-awr gaq ghaq le-aq, khaq-awr khaq ghaq le-eu maqngeur. Miqyaer nuideuq ghaq de, Hindu miqyaer mar ngar dzaeq, arlawq, aqgeu ghaq yawdoer-a laer khof-anr lavsaef le-eu, arlawq, heqleqsav-eu miqyaer deuq-aq, yarkhaq darle-eu aqgeu ghaq maqmuiq-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, oe-awr nae gaq-awr gaq ghaq le-aq. Teumirnae, byae-eu tsawrhaq jawr mae, lavcawv-eu lavtsoeq-eu jawr mae, aerlawq hawrkhawf gaq-eu ghaq jawr mae, arlawq. Teumirnae, aqdui-aq byae-eu deuq taqpar keuv. Miqyaer nae panmaeq-awr bimawr le-eu nar mar ngar dzaeq laqkhaq caw caer naeq-awq. Aqmeq. Khoerjeq myavnav taqnav, arlawq, ngar jannya maeqhu paw dovlar-eu deuq, nanqzaq deuq, nanqzaq nanqganr aer-a ngaeq-aer maeqnan paw-eu tsawrhaq deuq ngaeq-aer nyalar ngaeq-aer ganrlar taef-a laer haeq teudeuq-anr aryamq yabif-a. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov-eu teu haeq heu aqya noeqpoeq naeq-a, arlawq, Miqyaer-euq garma-anr can ngae tiqjawr. Haeq, Ardanqbae sanqbof deuvma 37 deuvzaq 12-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, Yorsaev-euq ardov deuq Sheqkmq meuq paw aqyawf ha-euq aqda-euq yawrmaf deuq bo-ir-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawq-euq ardov deuq Sheqkmq meuq paw yawr boluf-eu maqngeur-a laq? Hae, ngar nawq-anr aqyawfmaf jawr-eu gar bi ir nyar. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Ngar danlar-euq ma. Khoernar, Yaqkov Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawq-euq ardov deuq jawr-eu gar ir-awr, aqyawfmaf hawr-eu yawrmaf deuq yawmuiq-aer jawrluf nga laq laer haw-ir-awr, ngaq-anr par tsaf gaqlar-awq. Khoermirnae, Yaqkov Yorsaev-anr Heqbyoq-eu ghaq lawq-anr nae khaerdov ghae-awr, Yorsaev Sheqkmq meuq-anr irkeuv-euq mae. Yorsaev daega doe doe-aer canluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq tanqpuq le-awr, tsawrhaq khoerghaq aqyawf-anr narhaq-eu, Nawr aqjeq povluf-eu le? Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Ngar ngaq-euq ardov deuq-anr povluf-eu ma. Aqyawfmaf yawr aqgeu gar boluf-eu la laer aernaeq laf sher. Arlawq, khoerjeq Yaqkov nae Yorsaev-anr yawkhaer khaer nga. Yaqkov khaer gar Yorsaev or nga laq? Yorsaev, arlawq, yawzaq-anr ngae nae myawqkhaer or-eu tiq ghaq nga, aerdawq gaqler-eu tiq ghaq nga laer byacaevni mawrlar, arlawq. Nar dzoeqdzaq mrnya-eu tiq ghaq nga laer, hae aqda aer-eu beu, ir-awr nae haw-ir sher, ir-awr nae haw-ir nae dzawrgaq lar, tsafnaeq lar laer aernaeq-awr nae, hae Yaqkov khaer ngae tiqjawr, Maqdan ngar aqda-or laer aer maeq, arlawq. Maq, tov maqaer-aq, aqjeq laer aer-a laer, Ngar danlar-euq ma, ngar dan ma. Geufnya taef-a, za taef-a. I can, I will, I go. Arlawq, teumirnae ghawqmya ghaq maqdan siq, eujeq eujeq laer daeflaef-eu 10 jeq 100 jeq jav le. Yorsaev-aq maqdaeflaef-a de. Aqyawf aqda nae khaer nar irshawr-eu mae. Iqnan Miqyaer nawq-anr ngaq-anr khaerluf mae. Ghawqmya ghaq ghawqmya jeq-anr daeflaef-a. Yorsaev lof-aer nuima taqkar-eu, ngar danlar-euq ma. Yorsaev aqyawf myawqkhaer or-eu aqda-euq nuima-anr le-eu nga. Sanqpaq Miqyaer Daqbir garkawv aer-eu, Daqbir-aq, ngaq-euq nuima-anr lar-eu ghaq mae laer aertaq. Aerma Miqyaer kharaer-eu lof-aer Daqbir mrcaw-eu mirnae, Yaqkov jir ya aer nar, aqjeq mirnae maqsiq tiqdzerdzaq-aer nar, Yorsaev-aq, ngaq-euq nuima-anr lar mir-a. Nawq-eu daefzir teu Miqyaer-euq nuima-anr le-eu jeq mae laq? Miqyaer nawq-anr haw-awr nae, heughaq-euq daefzir-aq ngaq-euq nuima-anr lar nya laer aernya-eu jeq mae laq? Maqngeur nar, maqdan, maqdan, maqdan laer aer-eu, ngar Miqyaer lawnmr-aq, ngaq lafnoer heu khawzeu zeu maqjan pyeuf-eu lafpeuq khoer ma pur laer khoer baq mqdzer mirdzer beuvdov-eu le. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer nga. Aqmeq. Aqdui bidan lar-eu bi laeqhmq tanq laer, hae Yorsaev ir mae. Heu ngae Heqbyoq-anr jawr-eu khoer ba sheuqkmq-anr, sheuqkmq-anr aqjeq pyeuflar laer siqnya ma laq? Birnaq yaeqbawq saerlu-anr bi janr mae lawq. Arlawq, haegar jeqhaq-anr nae khoer ba maersar manrni aerghaq kaq nga laer aer-eu mae. Jeqzaq yawr cif myaef manq tanqlav lawrtawr deuq, aryar aryar artanr artanr mawr nae byan mirnae, jeqzaq puq-ir gar. Nar aerkhawf, Yorsaev heugar irkeuv ngae-aq, aqyawfmaf heugar maqjawr-a. Heugar maqjawr ni aqgar ir-eu nga laer, deuvma 37 deuvzaq 37 nae par gui-eu ma. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Aqyawfmaf heugar nae dov-ir dzeur-euq mae. Ngar aqyawfmaf heulof-aer aer-eu gar yagaq-euq ma. Dzawq aqduimaf Doqdaq meuq paw ir kar-eu. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-euq maeqnan cantae ghae-awr, aqyawfmaf Doqdaq meuq-anr jawr-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Yorsaev garmanr kaq-eu gar oeluf-eu aqyawf-euq ardov deuq yamawr ngae, aqyawf aqyawfmaf jawr-eu dawqpae maqoe keuv-euq minav-aer, aqyawf-anr saef-eu laer bawqtov yawdoer noeqtaq-euq mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, Hawsher, yufmav maqnya-eu khoerghaq oeluf-eu nga. Lar-awq. Haeq nymq-mr aqduimaf aqyawf-anr saef-awr, aqduimaf aqyawf-anr duqkhanq tiq khanq-anr dzae-anr kar-eu. Khoernar, bawrtsanq-eu jeqzaq yawghae deuq nae aqyawf-anr kawfsaef dzaq-eu nga laer aer taef-a. Nymr pov jawr-aq, aqyawf nae yufmav mav-euq aqjox-aer pyeuflar-euq nga laer haw ma. Sheuqkmq meuq-anr ir khoerkhawf, garma smq nan oeq nan can-eu garma nga, garma maqmuiq aqjeq mirnae, arlawq, manqtanq lavdziq-awr nae ya ir-eu mirnae, nar Doqdaq meuq-anr par le khawf tiqnan, arlawq, maqawq if-a. Maqawq if-eu gar laejae-awr nae lekeuv ngae tiqjawr, Yorsaev-aq, ardov bawqbawq khoergar jawr nga laer laqkhaq caer-a. Ardov bawqbawq laqkhaq caer mae laq? Hae, uqmav mav coer uqmav mav nya ghaq khoer oe ma cawq saef-awr nae-eu aer ma, aqduqkhanq-anr dzae-anr ghae nae gharjeq ma laer maqmuiq-eu bawqtov tov-eu mae. Aqda ghaq gaq-eu khawf, aqyawf ardov bawqbawq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr dur mae. Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu mae. Aerlawr khawf, aqyawf-euq ardov bawqbawq aqsurghaq tsaq-a. Saqduqgaer deuq lawr, Paqliqsaer deuq lawr, arlawq, khoerngae-euq pirma zanrmaeq-eu khoerdeuq lawr, aqyawf-anr saef-eu laer tov-eu lof-aer, Yorsaev khawfni aqyawf ardov bawqbawq nae bitov-eu mae. Arlawq, aqda nae khaer-awr nae bi ir ngae tiqjawr, sheuqkmq meuq-anr irkeuv ngae-aq, arlawq, khoergar tiq ghaq jawr nae aernaeq-awr nae-euq bipov ir-euq mae. Arlawq, nar, haegar heu maqgui minav ngar aernaeq nya de. Heugar boftaq gar iqnan tiqkawv lof gui ma. Aerkhawf heugar maqboftaq gar ngar gui le. Mawrlar-eu hawmuiq-eu yawmuiq-aq, haw-eu ghaq-euq nuima hawr-eu myavnuiv-anr nae ir-eu mae. Nar dawrnaq-aer ya aer ngae aqjox dovlar nga laer tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, mawrlar-eu maqmuiq-eu yawdoer-aq, haw-eu ghaq-euq nuima hawr-eu myavnuiv-anr nae ir-eu mae. Aqda Yaqkov Yorsaev-anr hawngae, aqli Yorsaev-aq yawmuiq-a. Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq mawrle-eu jeq jav, dzoeqdzaq mrnya, yawshawr shawr daef-awr shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq. Aerlaw hawrkhawf ni, aqyawf-euq ardov bawqbawq hawkhaeq-anr nae-aq, Yorsaev teu-aq maqmuiq-a, yawdoer-a, kharngeur jeq tsafler-a, yawfmaf maf-eu khawf aqjeq maqmawr le laer janrghae-a, kharngeur jeq aer-a laer. De, nawr aqgeu myavnuiv nae hawle, Yaqkov myavnuiv nae laf maqngeur nar, Yorsaev-euq ardov bawqbawq-eu myavnuiv nae laf, ghaq bif mawf nya, ghaq bif mawf nya. Nawq-eu nuima lafkhoer yawmuiq jeq bi anr-awr nae yawmuiq jeq hawdov nya. Nawq-eu nuima lafkhoer maqmuiq-eu jeq anr nar, yawmuiq jeq-anr khawf yawdoer nga laer hawpyeuf nya. Hae, aqyawf ardov bawqbawq, aqyawf aqnyir Yorsaev yawmuiq jeq-anr khawfni yawdoer nga laer hawpyeuf-awr nae, aqyawf-anr yaeqbawq-anr janr laer ghae mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 15 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, yawqha-euq maernmr-anr khar byae-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq-anr khar saef-eu ghaq, aqyawf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqanr-a laer nawmaf siqnya mae. Nawr byae-eu jeq, noeqdoer-eu jeq, yaeqbawq-aer janrmawf-eu jeq, lavtanq lavnar mawf-eu nuima khoer anr nar, nawq-euq lafkhoer yawshaef maqanr-a siq, yawdaef maqanr-a siq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqanr-a siq laer Miqyaer-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 22 tiq nyiq smr, ngaq-euq tsawrmyanr baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr byae taef-a. Aerkhawf, arsaq saq ngae keuvni zif-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. De, khoerjeq aqdui yadaq mae. Aqdui-anr gaq-eu tsawrhaq jawr-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr gaq-eu tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf, aqdui-anr noeqdoer-eu, aqdui-anr byae-eu, aqdir aernar aqyawf maqngeur-a. Aqyawf-euq narkhan naef saqdaq jawr nae, naef saqdaq smrkhoeq tanrjoe-a. Smrkhoeq tanrjoe aqjeq ghae laer lar laer, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer lar. Aqyawfmaf-anr zmq-awr nae, aqyawfmaf-anr deuv-eu maqngeur, naef saqdaq-anr yadeuv-a arlawq. Aqdui-anr byae-anr aqdui-anr lavtsoeq mawf-eu jawr mae arlawq. Teumirnae, hae, Yorsaev mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, mawrle-euq jeq jav-eu tsawrhaq, gaq-eu tsawrhaq jawr, byae-eu tsawrhaq jawr-eu mae. คนที่มีนิมิตนั้นมีทั้งคนที่รักและคนที่เกลียด Yawjeq majeq, aqdui paeqzaq haeq-eu gar khanqgmq sanqbof zmq gar arlawq. Yawoer taqzmq laer maqaer de, khoerjeq heujeq taqzmq laer maqaer de. Aerkhawf heu zmq gar, ardanq bae ngae ghaq bif nga laer dur-aq, arsaq saqlar ngae-aq, jabu jadoer lavtsoeq-eu deuq khawf jawr-a. Aerkhawf tiqjeq maqnga guiqlanq huiqdeuq-a. Aerkhawf aqdui noeqtmq ma. Haeq heu-aq, Miqyaer zaq maqngeur, Kalizaq maqngeur, ngaq mirkhanq-anr shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq deuq yagui ngae guiqlanq za taef-a laer jan ma. Aqmeq. Haeq teumirnae haeq gar hawmawr nae arlawq, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-ir ni, aqjeq mirnae aernar, iqnan Kalizaq maqngeur-eu deuq khawf haeq heu gui nya lar mirnae. Teumirnae haeq heugar ghaq bif-eu laqkhaq caw caer-eu gaq-eu tsawrhaq jawr mae de. Aerlawr khawf, byae-eu tsawrhaq jawr nga, jabu jadoer-eu tsawrhaq, lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr nga. Aerkhawf, aqdui mawrle-eu jeq jav nar, arpoeq yabif mae laer tiqpov par aer sher. Arpoeq yabif mae, yashaq mae, yadaq mae, aryamq yazmq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr jan ma. Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer bidov lar-awr, aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq-anr guiqlanq bikeuv-ir taef-a laer. Haeq nymr pov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yorsaev mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-eu daefzir-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, mawrle-euq jeq maqjav-eu tsawrhaq, mawrle-euq jeq jav-eu tsawrhaq-anr myavnav nav-eu mae. คนที่ไม่มีนิมิตนั้นมักจะอิจฉาคนที่มีนิมิต Ngeur mae laq? Maqhawmawr nya-eu tsawrhaq, maqghovshaw-eu tsawrhaq, hawmawr taq-eu tsawrhaq-anr, ghovshaw taq-eu tsawrhaq-anr, Yeqsur-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr maqsiqnya-eu tsawrhaq lavtsoeq-eu taqzanqler. Arlawq, heu-aq bi guv-ir laer maqngeur. Arlawq, taqzanqler, taqtsawq guv-ir. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tiqjeqpaq-anr hawmawr taq, hawpoeq taq, tiqjeqpaq-anr noeqtsov taq-awr, noeqmuiq taq-awr, noeqmawr taq-eu nar, maqnoeqmawr, maqhawmawr, maqnoeqpoeq-eu tsawrhaq lavtsoeq-a laer taqzanqler. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 1 aer-eu, nawmaf maqmuiq maqjaq-eu yawqjeq navluf byaerdzae ya-awq. Myavnav nav-eu hawr-eu dawqdoer ngaeq-eu dawqtawvluf byaerdzae jir-awq laer aertaq. Arlawq, maqmuiq maqjaq-eu ghawqmya jeq jav-eu khoer cuf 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 laer janr taq nga. Aerkhawf, uqgar myavnav nav-eu hawr-eu dawqdoer ngaeq-eu byaerdzae ya-awq laer aertaq. Teumirnae ghaq bif mawf nya. Yorsaev-euq ardov taqpyeuf aer sher. Heutiv-anr aer le, heutiv-anr guiqlanq tiq huiq-aer heulof doer-eu khawf, Miqyaer aqyawfmaf-anr aryamq bif-awr nae aqyawfmaf muiqlar parlar noeqpov noeqpar mr ngae, Miqyaer par zmq mae de. Aerlawq hawrkhawf, heutiv-anr noeqdoer-eu, yaeqbawq-aer noeq-eu, myavnav nav-eu dawqdoer ngaeq-eu heu ya byaerdzae ya. Aqyawf ardov deuq mae. Nar tiqdzer dzaq-anr nae yahaw nar beu, aqdui mawrle-euq jeq jav-eu tsawrhaq deuq-aq heugar yadaq mae laer taqzanq ler. Yaqkov deuvma 3 deuvzaq 16 aer-eu, myavnav nav-eu jeq hawr-eu yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq aqgar jav nar, arsaq suqsaq-eu jeq hawr-eu yawdoer kharngeur-eu jeq khoergar dovlar taef-a. Haeq heugar tiqpov tiqkawv lof tiqpov par gui ma. De khoerjeq Yaqkov-euq nymrkhanq, Yaqkov mqnyi jir lafkhoer myavnav nav-eu jeq jav. Myavnav nav-eu jeq jav aer ma. Zaqhuiq zaqnyir tser jeq jav, byaev-eu jeq jav-eu mirnae gardzaq garkawv dovlar-euq mae arlawq. Nar dawqpaeq duqpur mae myavnav nav-eu jeq. Yaqkov deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Myavnav nav-eu jeq hawr-eu yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq aqgar jav nar, suqsaq-eu jeq hawr-eu yawdoer kharngeur-eu jeq khoergar dovlar taef-a. Arlawq, yawdoer kharngeur-eu jeq hae aqyawf ha-eu paeqzaq-eu lafkhoer dovlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, myavnav nav-eu jeq jav-eu mirnae, teumirnae myavnav nav-eu heu-anr yadeuv ghaq nya nga arlawq, yaghaq ler nga. Nar tiqdzer dzaq-anr parya aernar, myavnav nav-eu gar yadaq, dawqdoer-anr yadaq-eu deuq nuima aqjox yataq la aernar, Lormav deuvma 5 deuvzaq 3 nae 4 lafkhoer aer-eu, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae daqcoer ovcoer lar-euq mae laer siqnya-eu ma. Daqcoer ovcoer-eu baqdanae jancoer ghoecoer lar-eu mae. Jancoer ghoecoer lar-eu baqdanae noeqtmq nyalar-euq mae. Hae Yaqkov-euq daefzir de, aqyawf shaqzanq yadaq ngae, arlawq, daqcoer ovcoer-euq mae. Daqcoer ovcoer-euq mirnae, jancoer ghoecoer paq ghae-eu tsawrhaq nga laer dovlar-euq mae. Jancoer ghoecoer paq ghae-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, noeqtmq nya nga, dzoeqdzaq mrnya nga laer dovlar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq daefzir-anr garkawv-anr nae aertaq-euq nga. Ghaqkhaer Pawrluv ardanq bae ngae-aq, Kalizaq-anr khaeq-a. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf Kalizaq-euq baqdanae, Yeqsur Kali baqdanae khaeq-awr khav gar yadaq-euq mae. Yorsaev daq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur yadaq-euq lof-aer, aqyawf yadaq ngae laqkhaq caer ma jeq. Aqyawf-anr khaqlo nae biq ngae, aqyawf-anr bijuif ngae, aqyawf-anr kuvdawv-anr ngae, haqhaq harhaq uir uir-aer laqkhaq caer gar aer mae laq? Maqngeur-a. Aerlaw hawrkhawf, dawqdoer maqngaeq, maqcae khof maqdeuv khof ni nuima lafkhoer Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer-aq sheuqghae nya mae. Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer aqyawf-euq nuima lafkhoer jan-awr nae, haeq khoer mae, Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shircoer-eu, Miqyaer-euq lafkhoer ghaqnaq naq nya-eu khoer-aq, aqjeq-aq, laqkhaq caer-eu laer. Teumirnae, shaq-awr zanq-eu jeq-anr baqnya-awr aqyawf or nya-eu, arlawq, or nya-eu mirnae aqyawf jancoer ghoecoer paq-aer ghae tsawrhaq pyeuflar mae. Khoermirnae, noeqtmq duq noeqtmq nya paq-aer noeqtmq-eu jeq javlar-euq mae. Nawr lawr nae shaqzanq-anr arnavni daq nya le. Shaqzanq-anr daq ngae, noeqtmq-eu jeq jav ma laq, laqkhaq caer nya ma laq, nuima zifdan ni ghae nya ma laq. Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 17 aer-eu, smr-anr smr nae siqtav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq khawf yawqha-euq cawq-anr yasiq tav-eu mae. Yorsaev-euq gharduq, Yorsaev-aq aqyawf mitsaer nga. Nar aqyawf ardov bawqbawq-aq tavbav-ir nga. Khaqlo siqtav-eu khoer jeqler-eu mirnae, aqyawf-euq lafkhoer maqtav-eu khoer, aqyawf-anr siqtav-eu jeq pyeuflar shaw-euq mae. De aqdui maqmuiq-eu dzerdzaq-anr nae maqngeur-eu, dawqmaeq maeq-eu dawq ngaeq ngaeq-eu, coeqler paq-aer ghae jeq khawf javnya-eu bawr mr. Aerkhawf, Yorsaev ardov deuq lof-aer nuima taq-awr nae aer maqngeur de. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar aqdui lawr, artiv gorler ni aqcawq aerlar-eu khoer yawdoer janlar gar dur. Hae, aqdui-anr coeqlar deuqlar paq-aer ghae jeq jav. Hae maqsiq khoerjeq nawmaf Arjeq deuvma 3 deuvzaq 16 siqnya ma. Arjeq sanqbof gui-awq ma nawq. Arjeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 16 hae laer aertaq-euq de. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, miqzaq nae maqpuiv-aer, diqpuq nae maqkhov-euq gar dovlar taq-euq saeqma hawr-eu micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar dovlar taq-euq sheuqghae-eu tsawrhaq maqjawr-a. Hae, Yorsaev sheuqghae nya lar nae-aq, miqdzaq nae bipuiv-awr, diqpuq nae bikhov-awr, aqyawf shaqzanq yadaq-eu mae de. Teumirnae haeq heu-aq, mawrle-eu jeq jav-eu tsawrhaq artoeq yabif-eu tiqjeq pyeuf mae. Arlawq, maqtav-eu khoer tafbav-ir nae yabi siqtav-eu aqcawq nae muiq-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, maqmuiq-eu tsawrhaq teu khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Arlawq, aqdui-anr lavmuiq-eu jeq bipyeuf lawr. Nawq-euq daefzir-anr nawq-euq nuima maqmuiq lar ngae, maqsar lar ngae, nawq-anr lavmuiq-eu jeq taqbi pyeuf, lavmuiq-eu jeq bipyeuf. Nawq-anr lavcawv-eu jeq maqngeur, lavcav-eu jeq bipyeuf lawr. Aqmeq. Hae, Yorsaev-euq daefzir-anr nae byacaevni mawrlar mae de. Aqyawf-anr keuvle-eu teurle-euq teu baqdanae, aqyawf-euq daefzir maqbi lavcawv-a. Aerkhawf, aqyawf-euq daefzir bi lavcav-a. Aqyawf-euq daefzir maqbi lavmuir-a. Aqyawf-euq daefzir bi lavmuiq-a. Aqyawf ardeuv bawqbawq-anr diqsaef dzae jir ma nawmaf laer maqaer-a. Arlawq, aqyawf da nya. Haegar haw-ir ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 37 deuvzaq 21-anr nae, aerkhawf, Lurbeq khoer-anr yagaq-awr, Yorsaev-anr aqyawfmaf-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir-eu gharduq aer-eu, aqduimaf aqyawf-anr taqsaef. Lurbeq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqyawf-euq shiq taq lavdov. Aqyawf-anr bawrtsanq bawrdanr jav-eu duqkhanq heukhanq-anr dzae-anr naeq ghae taef-a. Aqyawf-anr aqlaf taq toeqciv. Lurbeq Yorsaev-anr bibuq-ir-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar bi ghofler mawf-eu mirnae, khoerlof-aer aer-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq jawr-eu gar irkeuv ngae, aqyawfmaf Yorsaev dmluf-eu arbyaf byaftaq-euq aqyawf-euq paerkhanq paermanr khoerkanr-anr nyaeflaev-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf aqyawf-anr nyaef-awr, duqkhanq-anr dzae-anr ghae-euq mae. Aerkhawf, duqkhanq khoer ircuf maqdanq ni yawf ngaef-aer jav-eu mae. Duqkhanq laer aer-eu teu-aq, landuq laer khawf pyeuf nya de. Khoer uqyaer yaer yaq-anr-aq, uqyaer yaer danq-awr nae haeq heugar khawf geuf-eu nga. Aerkhawf, khoerjeq jawrlav yaq-anr ircuf maqdanq-aq, teumirnae nyaef-anr ghae ngae, Yorsaev-anr ghawqshaq gaq-eu tiq ghaq jawr nga le, aqjeq laer kur-a laer. Lurbeq, Lurbeq heu-aq huqbaw zaqyo nga. Haer, Lurbeq yawdoer maqngeur lawq laq? Lurbeq yawdoer lawr mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq aqma maqnyir naeq-aer joe-eu mirnae, aqyawf huqbaw zaqyo jeqbir maqpar za de. Sanqpaq aqyawf-euq arjeuq-anr nae maqya dovle-a. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq mirtsaq nyiq myav maqza. Aqsurghaq za laq? Yorsaev mae za. Mirtsaq nyiq myavni za-eu. Aerkhawf, sanqpaq aqgeu gar nae dovle la aernar, oeq ghaq tiq ghaq Yurdav. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq tiq ghaq Smrmoq, smr ghaq tiq ghaq Leqbir khawf, Sheqkmq meuq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq saef dzae jir-eu mirnae, hae, Lurbeq maqsiq aqyawf yawlaeq iqbax mrtaq-eu jav-eu jav mirnae, nymr pov-aq, iqbax sharpyaeq-eu jeq-aer lawr, Yorsaev-anr cawba-awr nae bimuiq lar ma laer noeq-awr nae, maqsaef ni duqkhanq-anr dzae-anr ghae kar-eu laer kurcawq-eu lof-aer, aqyawf-euq maernmr bawqbawq aqnyir bawqbawq khawfni heulof janr-euq mae. Arlawq, deuvzaq 25-anr gui-aer ma. Khoernar, aqyawfmaf dawqnuir nuir-awr hawqdzaq dzaqluf ngae, uqduq bafdir-awr hawghae ngae, Irsaqmeqlar tsawrhaq deuq tiq mur Girlav mirkhanq pawnae Irjirtuv mirkhanq-anr irka-eu laer oeluf-eu gar yamawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, yawsaw ardziq, tsir yawsaw hawr-eu murlaq tawqluf-eu lawtaw tae-awr oeka luf-eu mae. Khoerngae, Yurdav aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Aqduimaf aqdui-euq aqnyir-anr diq saef-awr, aqyawf-euq shiq lavzaq-eu aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Aqduimaf aqyawf-euq uqkhawr-anr aqlaf maqtoeq civni, Irsaqmeqlar tsawrhaq-anr anqnaeq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqdui-anr shiqshaq taf-eu aqdui-euq aqnyir mae. Yurdav khoerlof-aer aer-eu gar, aqha maernmr dawqtawvluf nuima tsaq-euq mae. Khoernar, Mirdiqyaq-anr nae oe-euq jeqgaf gaq-eu tsawrhaq deuq dawqpae oekeuv ngae, Aqha maernmr Yorsaev-anr duqkhanq-eu lafkhoer nae gheudov-awr, Irsaqmeqlar tsawrhaq deuq-anr pyur 20 khoer-anr nae anqnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Yorsaev-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr irghae-euq mae. Yorsaev duqkhanq-anr dzaeq-anr ghaq nar, aqyawfmaf haqha harha uir uir-aer hawqdzaq dzaq dzaq-aer, Yorsaev aqgur duidui aerkhawf ghawqshaq gaqnaeq mae laq? Ghanrhawq bidzaq mae laq? Arnav doer nga arlawq. Tsawrhaqzaq teunav ni doer nya nga, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha aqnyir maqbaw ni. Nar, Irsaqmeqlar-euq tsawrhaq jeqgaf gaf-eu tsawrhaq, Irsaqmeqlar-euq tsawrhaq laer siqnya ma laq? Aqbyaqhaq-euq maqnyir-euq zaqdeuq uvdeuq nga Irsaqmeqlar. Nar Irsaqmeqlar hawr-eu Mirdiqyaq teukhawf ni-eu maqnyir, Aqbyaqhaq-euq maqnyir nuighaq Keqdurlaq laer kur-eu ghaq-euq zaqdeuq uvdeuq aqyawfmaf tiqkawv lof daef taf jawr taf-awr nae, tiqpyawq-anr jawr-eu mirnae tiqkawv lof oe ngaq jeqgaf gaf-eu laer kharngeur-eu jeq anqnaeq ir-eu. Arbar heu-aq Sanqpaq Yeqsur yadaq-euq arbar-anr mawrlar mae de. Sanqpaq Yeqsur-anr armyav byav nae anqdzaq laer, 30 byav-anr, arlawq, Yorsaev-aq 20 byav-anr nae bi anqdzaq ghae-awr bi anq byov ghae-awr nae, Sanqpaq Yeqsur smq nan smq mir Aqda Miqyaer-anr nae irkaq ghae-euq irghawq ghae-euq laer, Yorsaev khawf aqyawf aqda-anr nae jav irghawq ghae-euq mae. Arlawq, teumirnae haeqheu arlawq, yapuq yamawr-eu lavtsoeq lar-eu jeq Yorsaev yadaq-euq mae. คนที่ไม่มีนิมิตนั้นมักจะอิจฉาคนที่มีนิมิต arlawq, uqshoe guilaf-euq ma garkawv khoerdeuq lawr. Aqlur beq cawba-eu laer ghae, duqkhanq-anr nyaef-anr ghae nar, Yurdav nae anq laer aer-awr nae 20 byav-awr nae anq-euq mae. Arlawq, aqyawfmaf ardov deuq arlawq, mawrle-euq jeq maqjav-eu mirnae, mawrle-euq jeq jav-eu Yorsaev-anr yaeqbawq-aer janr-eu arlawq, myavnav nav-euq. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, yawqghaq navluf yawqha nae mrtaq-euq lof-aer dovlar taef-a. Khoerngae nan aqgeu ghaq aqjeq zmq-awr tsov-euq nga laer byacaevni dovlar taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq jeq-anr miqdzaq nae panmaeq naeqlaf taef-a. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 7, miqdzaq nae tsaermr haw-euq khawf, cawv-ir-eu nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar nga laer, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Yorsaev-aq arlawq, aqyawf miqdzaq nae bi tser mr-euq, diqpuq nae bi khof-eu mae. Aerlawq hawrkhawf, shaqmar nga, yawshawr nga, shuir yawshawr nga, pyur yawshawr nga laer dovlar-euq mae. Arlawq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Arlawq, teumirnae Yorsaev-euq daefzir-anr nae byacaevni teu dawq mawrlar-eu mae. Arlawq, aqjox mawrlar la aernar, maeqhu paw ir ghae-awr nae ardanq bae-eu deuvma 50 deuvzaq 20-anr, aqyawf ardov bawqbawq garkawv aqyawf aqjox aer nga laer tiq nyiq smr, nawmaf ngaq-anr yawdoer janr-eu laer tov-euq khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq bidov larni tovnaeq laf-euq nga. Heu-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq daefzir-anr bibuq ir-eu gharduq nga. Aqyawf teunavni bi janr-euq khawf, nuima paer-awr lafpov pov khofnaeq-eu janr khofnaeq-eu kaev kae laer maqghae ni, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr nae arlawq, dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-a, noeqtaq-awq de. Aqdui mawrle-euq jeq jav-eu tsawrhaq-anr aqjeq laer, mawrle-euq jeq maqjav-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Arsaq saq-eu dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yorsaev mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpyaeq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga. Muiqmuiq doerdoer aryamq keuvlar ngae, yawqha nae siqyoeq saeq-eu jeq yayaeq-eu mae. ดีหรือร้ายเมื่อถึงเวลา ทุกคนต้องเกี่ยวเก็บในสิ่งที่ตัวเองได้หว่านไป de. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7-anr nae 8-anr keuvni byacaevni aertaq mae. Taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar khoerjeq yayaeq taef-a. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-euq baqdanae buf-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Bawrtsanq sanqbof deuvma 32 deuvzaq 23 laer larhaq za mawf nar haeq heugeuf-awq. 32:23, 32:23 aqjeq laer aertaq, Yaqve Miqyaer-anr iqbax mrlaeq-euq mirnae, nawmaf-euq iqbax nawmaf-anr tae le-eu yawduq baw-eu mae. De, yawkawr yawmyav, yawkawr yawmyaf beugar nae maqngeur lawnmr-aq, nawq nae iqbax mrtaq-euq yawlaeq mrtaq-eu jeq nawq-anr tae mi le mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 25 aer-eu, yawlaeq mr-euq tsawrhaq yawqha nae mrtaq-euq lof-aer geurni janrkhuf naeq-eu gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Aqjox-aer heugar nae dzawgeuf-eu jeq anr la laer, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 37 deuvzaq 29-anr nae gui ma-a laq. Khoernar, Lurbeq duqkhanq-anr ghof-ir-awr haw-ir ngae, Yorsaev duqkhanq-euq lafkhoer maqjawr-eu mirnae, aqyawf dmluf-eu maeqtsoeq gheu pyaq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqnyir deuq jawr-eu gar ghof-ir-awr aer-eu, Aqli khoergar maqpar jawr-eu nga. Ngar aqgar yapov-ir-eu la? Khoernar, aqyawfmaf Yorsaev-euq paerkhanq paermanr yur-awr, cifmyaef cifbuq tiq mawr saef-awr, paerkhanq paermanr khoerkanr shiq lavlaef-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf arbyaf byaftaq-euq paerkhanq paermanr khoerkanr yurkhof lef-awr, aqyawfmaf-euq aqda-anr bifnaeq-awr aer-eu, Ngamaf paerkhanq paermanr heukanr ga-eu gar mawr-euq ma. Nawq-euq zaqyo-euq paerkhanq paermanr maqngeur nga lor laer tsermr hawsher. Jaqmyawf yaeqbawq-aer janr-eu. Aerkhawf heu noeqmawr lar mya. Yaqkov aqyawf aqda aqjeq laer kur-a laer, Irtsav nae dawq bi ngae ghae-eu laer ghae ngae, aqjeq saef-a? Cifmyaef saef-a. Cifmyaef saef-awr nae aqyawf aqda-anr jaqmyawf myawf ler-euq lof-aer nymr pov jawr-aq, aqyawf-euq zaqdeuq cifmyaef saef-awr nae, cifmyaef-eu shiq khoer Yorsaev-euq paerkhanq paermanr-anr lavlaef-awr nae jaqmyawf myawf lar-euq. Deuvzaq 33 nae par gui ghae ma. Aqyawf hawsiq-awr aer-eu, Ngeur nga. Ngaq-euq zaqyo-euq paerkhanq paermanr nga. Ngaq-euq zaqyo Yorsaev-aq, yawduq bawni jeqzaq yawghae nae bi kawf saef-awr, bi gheu pav bi gheu shav jir-euq nga. Khoernar, Yaqkov aqyawf dmluf-eu maeqtsoeq gheu pyaq-awr, guqdar paerzeur maeqtsoeq jov-anr paf-awr, aqyawf-euq zaqyo-euq gharduq ghawqmya nan tsawrngoer ngoer ngoer-aer jawr-euq mae. Aqyawf-euq zaqmiq zaqyo dawqtawvluf tur-awr, aqyawf nuima sarlarni ngaeqghae naeq-eu khawf, nuima lavsar naeq-eu gar aqyawf maqha geuf-aer aer-eu, Ngar tsawrngoer ngoer ngoer-aer shir-eu mirkhanq-anr ngaq-euq zaqyo jawr-eu gar ir ghae ma. Khoermirnae, Yaqkov Yorsaev-euq gharduq ngoernaeq-euq mae. Khoerngae, Irjirtuv mirkhanq-anr Mirdiqyaq tsawrhaq deuq Yorsaev Portirpaq-anr anqnaeq-euq mae. Portirpaq-aq, Paqlawr-euq sanr mr-eu hawr-eu lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr mae. Teumirnae, นายพล arlawq khoerjeq sanqpaq, Paqlawr aernar sanqpaq laer khawf aermawf-eu mae de. Khoerghaq heughaq laer, Paqlawr-euq tsawrmyanr khawf jav mae. Aerkhawf yawawq-aer Paqlawr laer kur-eu mae. Teumirnae, heugar Yorsaev mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, muiqmuiq doerdoer aryamq keuvlar ngae, yawqha nae siqyoeq saeq-eu jeq yayaeq-eu mae. ดีหรือร้าย เมื่อถึงเวลา ทุกคนต้องเกี่ยวเก็บในสิ่งที่ตัวเองได้หว่านไป Haeqnymr pov-aq, Yaqkov aqyawf nae siqyoeq saeq-eu caer khoer yayaeq khof nga. Aqyawf nae aqyawf aqda-anr cifmyaef saef-awr nae aqyawf Ersawr le laer myawf ler-euq lof-aer, nymr pov-aq, aqyawf-euq zaqyo deuq Yorsaev-euq paerkhanq cifmyaef saef-awr shiqlav laef-awr nae jaqmyawf myawf lar-euq mae. Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 10 jeq laer aer-a laer, Tsawrcawv-aq, ghawqshaq gaq-eu khoer-aq, coeqler doeqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqda-anr ghawqshaq gaq-eu jeq janr nga-eu. Arnavni gaq arlawq. Lurbeq, aqyawf-euq aqnyir-anr arnavni gaq, duqkhanq-anr baf-anr ghae-awq laer naeq-a. Yurdav, Yorsaev-anr ghawqshaq arnavni gaq, maqsaef ni anqdzaq ghae-awq laer aer-aq. Heupaeqzaq ghawqshaq aqjox gaq nga teu arlawq. Nawr ghawqshaq aqjox gaq le. Haeqgar dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 10 aertaq-euq lof-aer, tsawrcawv-aq, tsawrcawv-euq ghawqshaq gaq-eu khoer-aq, coeqler deuqler-eu jeq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 10 tiq nyiq smr, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo-euq lafkhoer daef ngae, khardaef yaf-eu lof-aer, muiq nar muiq-awr, doer nar doer-aer zani, Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-euq maeqshi yayawf ler-eu mae. Arsaq saqlar ngae-aq, Yaqkov yadaq-eu siqyoeq saeq-eu lof-aer, Yaqkov yayaeq-eu lof-aer, Yorsaev-euq ardov bawqbawq khawf yadaq mae de. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr yashaq mae, yadaq mae. Lormav deuvma 2 deuvzaq 6 aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer janrkhof naeq taef-a. De teumirnae, aqdui nae mr-eu iqbax maqtsaq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq yawqjeq navluf, yawkawr yawmya beugar nae maqngeur lawr nmr-aq, taemir le nya de. Miqyaer-anr myavnuiv-anr nae maqmr zaf nya. Teumirnae Yorsaev mawrle-eu jeq jav-awr daefpoeq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq, บทเรียนห้าประการจากโยเซฟและความฝันหรือนิมิต arlawq. Ardanqbae-eu jeq aqjeq-aq, zaqhuiq zaqnyir tser-eu-aq, gardzaq garkawv bymq duq pyeuf-eu mae. การเลือกที่รักมักที่ชังเป็นบ่อเกิดแห่งปัญหา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, mawrle-euq jeq tsaq-eu aryamq hawr-eu tsaq-eu arghaq-anr dzawrnaeq-awq. แบ่งปันนิมิตให้ถูกคนและถูกเวลา Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, mawrle-euq jeq jav-eu tsawrhaq, gaq-eu tsawrhaq jawr-awr, byaeq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. คนที่มีนิมิตนั้นมีทั้งคนที่รักและคนที่เกลียด Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, mawrle-euq jeq maqjav-eu tsawrhaq, mawrle-eu jeq jav-eu tsawrhaq-anr myavnav nav-eu mae. คนที่ไม่มีนิมิตนั้นมักจะอิจฉาคนที่มีนิมิต Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer aryamq keuvlar ngae, yawqha nae siqyoeq saeq-eu jeq yayaeq-eu mae. ดีหรือร้ายเมื่อถึงเวลา ทุกคนต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตัวเองได้หว่านไป Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Yorsaev mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq-eu garkawv yadzaw ghaq-euq ma. Aqda-or, ngaq ha-eu daefzir khawf mawrle-eu jeq jav-awr nae daefpoeq nya-eu daefzir pyeufmawf mir-a de. Iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr aqyawf ghaq aqyawf gharduq aqjeq laeqhmq taqle laer panmaeq naeq-awr nae aqyawf-anr bimawr le-awr nae, nawq nae panmaeq naeq-awr aqyawf-anr mawrle-euq jeq khoer-aq, aqyawf noeqtmq-awr, mawrle-eu jeq-eu gharduq arpoeq bif puiq-awr aryamq zmq-awr nae, myavnuiv yamawr ngae keuvni nawr sheuqghae-awr guiqlanq bikeuv lawr da-or. Or Aqda-or, tiqghaq navnav Yorsaev ardov bawqbawq nae bimuir, duqkhanq-anr binyaef-anr ghae, bi anqdzaq ghae-euq lof-aer, yawqha-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-euq baqdanae, nuima nar nuima cawv ghawqshaq-aer ghae nar khawfni, Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae nuima bimuiq lar nya lawr, iqbax bipyaeq nya lawr, Yorsaev lof-aer nuima bitaq nya lawr Da-or. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer nawq-eu dawq maeqtaq gar ngaq ha jan ma de. Teumirnae aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawr Yorsaev-anr sheuqghae naeq-eu lof-aer aqyawf ghaq-anr aqyawf sheuqghae-awr nae, nawq nae laeqhmq taq-eu jawrduq-anr nawr sheuqkeuv ghae naeq, nawq nae bisheuqghae lawr, nawq nae bisheuqghae lawr, aqyawf ghaq aqyawf nuima pan-awr nae, Aqda-or, nawq guiqlanq bikeuv lawr, nawq-eu dawq aqyawf ghaq aqyawf nuima lafkhoer gar mrle lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.